guys. Mau bikin puding, this is puding. Good. It's good. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yes guys, aku mau masak puding. Ini puding di Taiwan ya guys. Ini udah jadi sebenarnya, tinggal kita masak airnya aja. Ini caranya ya guys. Ya oke, jangan begitu banyak ya guys. Oke guys, kita buka dulu, kita masak dulu. Apinya jangan terlalu besar ya guys, sedang saja guys. Kayaknya sudah ya guys, sudah berblok-blok, sudah puding ya guys. Ini bisa, yes, stop. Halo guys, setelah kita dingin, apaan sih? Halo guys, setelah dingin pudingnya bisa dimasukin ke tempatnya guys. Oke, kita coba guys. Kita tuangkan. Dapat 4 guys. 1, 2, 3, 4. Lumayan ya guys. Oke, dapat 4. Setelah ini kita masukin ke kulkas guys. Entara, hasilnya sudah jadi. Pokoknya enak banget.